Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ shawˉ le le awˬ hkawˇ tawˆ ve chi htaꞈ a yehˉ te leh na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve hk'e, teˇ shawˉ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ g'a chehˇ hehˉ tehꞈ ngaˬ chi hk'e te yonˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ shawˉ le le te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, a pehˉ meuˇ hko hk'aw lo kanˉ te ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, a pehˉ meuˇ hko shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, teˇ naꞈ kaꞈ tu leh awˬ hk'e, yawˇ a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo kanˉ te la tuˬ, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ca ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ le, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw leh, yawˇ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'aꞈ ca la ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a pehˉ meuˇ hko shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e, yawˇ a pehˉ meuˇ hko hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ te la tuˬ ca ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, G'uiˬsha chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, a pehˉ meuˇ hko hk'e hpehꞈ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ yawˇ dawˇ law ve yoˬ le. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yawˇ dawˇ law ve yoˬ. A pehˉ meuˇ hko shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ tawˆ-e leh kanˉ te paˍ ca ca-e ve chi awˬ hk'e, kanˉ te paˍ chi teˇ hpaˍ laˬ leh yawˇ a pehˉ meuˇ hko hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te leh chi hk'e te chehˇ-a ve maˇ heˆ awˬ. Kanˉ te tcuh gaˇ ve pa taw leh yawˇ tawˆ-e leh ca ca-e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve chi awˬ hk'e, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te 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 leh chi hk'e te chehˇ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh le. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yawˇ kuˬ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e gaˇ ve chaw cawˬ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ca hto ca k'oˆ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui loꞈ la gaˇ kaꞈ loꞈ la maˇ g'a. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, a pehˉ meuˇ hko hk'e hpehꞈ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ nawˬ ngaˬ hui ca hto-e cawˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve chi awˬ g'a hpfuhˇ g'a gaˇ leh te ve taˇ hpehꞈ piˇ, ha lehˬ ha k'a te cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ bon te daꞈ cawˇ ve yoˬ. Shu daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hkawehˉ ve caˇ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh ha lehˬ ha k'a cawˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ chi hk'e yuˬ taˉ ve yoˬ le. Caˉ leh yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve Liꞈ hpu, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 21, kaˇ naˉ ehˉ 28 te leh 32, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ Yeˍsuˆ te taˍ ve htaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi-a veuˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Liꞈ hpu cawˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ geh teˇ geh hpeuꞈ leh g'aw hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ maˇ shiˍ, Liꞈ hpu maˇ g'aw puiˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, ngaˬ g'aw maˍ laˇ shaˍ, ngaˬ geh teˇ geh na taˍ sheˍ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ le? Chaw teˇ g'aˇ yawˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ geh yawˇ k'ai leh, Yaˇ paˍ-oˬ, yaꞈ nyi a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ ca te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Ngaˬ maˇ k'ai tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'ai ve yoˬ. Peuˬ leh, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ geh awˬ pa k'awꞈ k'ai leh, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ lehˬ, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ maˇ k'ai. Yaˇ paˍ oˇ ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve le tehꞈ na nyi htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, chaw naˬ ve, mehˆ cuˉ ve, hkui luˬ laꞈ luˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ gu na-e piˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, Hoˍsaˍnaˍ, Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma zuhˆ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, Hpaˍriˍsehˇ chaw chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ na ve, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ te ve anˇ tuˬ awˬ heˆ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ chi awˬ a shu htaꞈ cuˇ leh te ve le? Nawˬ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ chi a shu le? Ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi ve yoˬ. peuˬ leh Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ tawˇ teˇ hkawˇ na nyi laˇ shaˍ. Nawˬ hui leh ngaˬ htaꞈ hk'awꞈ laˇ g'a ve law k'o, ngaˬ a shu ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh te ve awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ ve chi awˬ hk'e chaw yaˇ geh laˬ ve laˇ, G'uiˬsha geh laˬ ve laˇ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'aˬ yehˇ hk'aw k'oˆ daꞈ leh k'oˆ ve, A lo, ngaˬ hui leh G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ law k'o hk'e, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui maˇ yonˍ le tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Ngaˬ hui leh chaw yaˇ geh laˬ ve tehꞈ k'oˆ yoˬ law k'o hk'e, maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ chi G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ pawˇ lawˉ hpehꞈ yoˬ tehꞈ chi hk'e te yonˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ kawˆ a k'oˆ maˇ ne tehꞈ chi hk'e te yawˇ hui dawˇ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Ngaˬ hui maˇ shiˍ tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui maˇ shiˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ kaꞈ a shu ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh a tuˬ awˬ heˆ te ve awˬ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ hto laˇ-oˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ lehˬ tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ leh yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui g'aw teh taˍ ve Liꞈ hpu awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ pa dawˇ law jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ pa k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ na leh, a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo kanˉ ca te tuˬ ve htaꞈ awˬ pa heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ paˍ leh awˬ nyi paˍ chi nyiˇ g'aˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ leh te tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi maˇ shuˍ daꞈ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ paˍ chi awˬ a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le, awˬ nyi paˍ chi awˬ a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh dawˇ nyi-a veuˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ, awˬ nyi paˍ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ paˍ maˇ k'oˆ, awˬ pa yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'e, yaꞈ nyi a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo k'ai leh kanˉ ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Eˬ, a pa-oˬ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ maˇ k'awꞈ k'ai tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o hk'e, mawꞈ k'aw k'ai leh nyi ma maˇ k'ai ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw k'ai leh awˬ to maˇ k'ai ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw te leh awˬ to maˇ te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ ve k'o teˇ ceuˬ, te ve k'o teˇ ceuˬ, chi hk'e ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a shu htaꞈ shawˍ tehˆ leh k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw hui htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw hui lehˬ, awˬ nyi paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. K'oˆ ve k'o teˇ ceuˬ, te ve k'o teˇ ceuˬ, mawꞈ k'aw lo k'o hk'e bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, laꞈ sheh k'o shu mawˇ shu jehˬ htaꞈ hk'aw yuˬ hiˉ yuˬ lu yuˬ chehˇ ve chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve aꞈ nyi k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ ve htawˇ kaꞈ, nyi ma hk'aw lo k'o hkawehˉ ve, caˇ ve, chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ keu taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 23 ehˉ 27 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le. Liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw heˍ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ hpfuhˇ lehˍ shehˍ taˍ ve chaw tuˍ hpfuh htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh oˇ ve awˬ baˬ hpawˇ lo nyi sha ve htawˇ, awˬ hk'aw hpawˇ lo chaw awˬ mvuhꞈ ku leh chaꞈ chiˆ ve teˇ ceuˬ le le hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 23 ehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw hui k'oˆ laˇ ve hk'e na yuˬ leh te-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui te ve hk'e taˇ te. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ k'oˆ ve hk'e maˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to kaꞈ awˬ nyi paˍ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. K'oˆ ve yaw ve k'o teˇ ceuˬ, te ve k'o teˇ ceuˬ, mawꞈ k'aw k'o te-a te-a tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma k'o teˇ ceuˬ dawˇ chehˇ ve, mawꞈ k'aw k'ai leh nyi ma maˇ k'ai ve, mawꞈ k'aw k'ai leh awˬ to maˇ k'ai ve, mawꞈ k'aw k'o hk'e pehꞈ nehꞈ pehꞈ nehꞈ yaw chehˇ leh awˬ hk'e laꞈ sheh hkui sheh tu te ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve, nawˬ htawˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ law k'o, kawˆ tuˬ hk'a cawehˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi nawˬ awˬ to kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ Yeˍsuˆ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ deˇ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi leh, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma pa cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi-a shaˍ. Awˬ pa yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, yaꞈ nyi a pehˉ meuˇ hko hk'aw k'ai leh kanˉ ca te-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ maˇ k'ai tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a shu htaꞈ shawˍ tehˆ leh maˍ laˇ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ hkawnˍ shaw paˍ venˇbaˆ yaˇ hui chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'uiˬ lehˬ le, yawˇ hui taˍ nehˬ shawˍ baˬ leh chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ tehꞈ yawˇ hui shawˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi teˇ g'uiˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a yehˉ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tehꞈ k'oˆ ve chi a yehˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ nyi sheˍ, Hpaˍriˍsehˇ chaw chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e yawˇ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ peuˬ. Yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ peuˬ mehˍ. Yawˇ hui lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ venˇbaˆ yaˇ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e yawˇ hui chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ leh, teˇ pawˆ teˇ laꞈ haˉ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ le. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui laꞈ haˉ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la cawˇ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Nawˬ to nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ mawˬ ve htawˇ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ-aw tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te teˆ keu tuˍ keu taˍ leh awˬ te k'ai ve chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo venˇbaˆ haˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la loˬ tehꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, awˬ pa teˇ g'aˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, a pehˉ meuˇ hko hk'aw lo k'ai leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ tawˇ piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve kanˉ te tuˬ tawˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui na yuˬ puiˉ ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ gu pa laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ nyi paˍ hk'a shuˍ shuˍ mawꞈ k'aw k'o teˇ ceuˬ leh te ve k'o teˇ ceuˬ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ha k'aˉ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ ve venˇbaˆ, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ mawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ baˬ taˉ tuˬ, chi hk'e ve nyi ma teˇ shiˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Lawˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yeˬ caˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ, fiˍ ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, fiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, yaˇ maˬ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, tzuhˬ awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hawˉ lo nawˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ yawˇ hui ve nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ nawˬ gu pa piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.